ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo itaalawas, napauluan, ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan mo. Nakadanon tayon, Celia, ading ko. Dumsaag tayon, iti kasta, makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow! Nagpintas mo to'y napilim abalay, Manong? Saan laday ta? Naglawa pa ito'y daga. Mabalin mo tagtara kani tagduduma adingwen. Ken agmulay tinaduma-duma anateng. Ken prutas iti asidag ti balay mo. Talaga adito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimak dito'y. Kat ita nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula ken agtara ken naklangan kadag iti dingwen. Day talangan ti ramidak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa ken anak mo. Naimbaglaengen tadadag iti kakaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito'y syudad. Hangam ita, dito yung probinsya ti pagnaedam. Awanan ti kadkadwam dito'y. Amo ma ti makagapo, no apay asanak ang nangasawa, ading ko. Ken maysa, sa anak mat ngagmay maysa, gaputa adamat ni Isadora, tinabayagan nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ro ti pagdanagam kanyak, Celia. Aduyang ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agihaman na ka Isadora, aywan gayam. Awan ka di tinalipatam ka dagiti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman yaw. Nasaya at nga rudno kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyukin nakamapan ijay market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami. Apay nga ita kayo lang nga nagawid. Simuro takin ni Tito mga Eduardo di probinsya, iho. Kayat ko ngamin makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka di. Ay, sayang. Sa anak man laan nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tentun awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa kan anak. Madamag ko man lang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo iti kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no iso amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, Ay na, nagadumot din ti tao dito'y palingke. Dandani saan tayo ang makapila, sir? Ay, un nga ron. Hanggang sa nabali. Basit lang tingatangan ta. Ay, si ka magdidalan ko si Kabulsak. Sarsali ka. Ano ang midang aramay ito dito, yaya? Pasensya kayo, mana. Awan kami tiyan. Ay, Magisina ko na yan. Iso ang mabalin ka ni Ikan nakikimako. Ay, awan ti may ko makan. Ay, Kung ano yun. ko na dito, saan na ka makalamo? Pasagsali ka tumat namin. Nagalasmat ng titrato di babae iti bulsak. Di naman lakaasyan. ay, un ngagpaiso. Ay, mabitlaan nga. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngaung tantay tendera. Pangasiyo ko mamanang. Awan naming pangalaki ti kanak. Uray na day talang ti may tulong yu kanya. Talaga ka di asaan ka makauawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, unay matente kasta nga aramid mo. Ha? Saan ka kadi amaasyan ito, ubing? Makitkitam lang arudan ti kasasaad na.
Kasta pa'y ti panang tratom kan kuana. Ha? Ala, umay ka balasan ko. Sumurot ka kada kami. Mapantayo gumatang iti makan. Tapno makapangan kan. Ala, umay kan. Agyaman na kiti panang tulong nyo kanyak, sir. Kan agyaman na klaunay kadagiti makan nga intedyo. Awan anyaman na balasan ko. Ewan gayam. Anya tinagan mo. Danica, sir. Siyak mo't ni Eduardo. Sa dito tayan dagiti dadakkel mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Idinto takas tati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapu iti sakit. Timot amak, pimusay editalupay lang titawan ko. Jakmat amuno sa dino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapu ta sipod ubingak. Saan kami mat nagbakbakasyon iti ayanda? Kasta ka di. Ay no kayat mo. Dito'y kanyag na ed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Katno bilang adda ka sa pulam, ibagamlaan kini Isadora, ti babaunan dito'y balay. Agpayso, sir? Kaya't yung agyanak dito'y balayo? Ang nakababain mat. Gaputa mainayo nakpay nga asikaswan nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputa dakda kami lang kini Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputa dagiti kasken ka. Ado, ti kabala na nga aramidan. Nga uray no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino adin ko. Nakasukat ka man. Agaw-awis na iti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan. Aging ga ka di itakat saan mo pa'y laang anaikat day ta abisyong. Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasinom? Day tangamin ka tirigat na. Tana-spoiled ka launa isipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka? Kaputas siyak ti paborito na iti nadakkel ta? Awan tinasken nga apalaken ka dino. Gaputas siyak, kabaelak ti agtrabaho para iti bagik. Magatang ko dagiti kayat ko agatangan. Kat si Kangay, day talamang namnama ti maitad akwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Wow! Nagpipintas dagiti ikaw sa ginatgatang ni Sir Eduardo para ken ka, Danica. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pa'y akulor. Kita umaw, nagpipintas danay. Ni manang Isadora mat. Kasano ang makitak dagiti kawus ko? Kat saan ko nga rod ang makita? Si kamot. Iso nga rod nga dak ditoy. Apan nakamatam. Tapno iladawan ko ken kadagiti kulor ti badong. Sa bagay matkit di Madamag ko man laeng, Danica. Makakita ka kadi di ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun iti day dinanang ko. Naya nakakabulsak. Nupay kasta, insursuro na kadagiti simple at trabaho. Kas ko maiti panagkupin iti bado. Kan, dadumapay analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katun iho. Intun bigat matlaan, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijayak pa'y lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pa'y matiklasek. Ala iho, sikalat tati makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni uncle mo, Iti kasta, saan ngagparikot ken ka? Mami,
Kaano pa'y aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Oray damagin nyo kan kwa na. Good buyak. Iso nga awan ti pagdanagan nyo. No agbakasyonak, ije ayan na. Apa anak kariing kapaylaeng, Danica? Rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay anak kariing kayo paylaeng. Kasken ka, sa anak batla makaturog. Ay, sir. Agyaman una iti panang tulong yung kanyak, Tauray sa andak akap-kapin tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Katnuad da ka sa pulam, ibagamlaan ka na kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain, iti kasta, maipaay adagos. Wen, sir. Kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na, Isadora? Nasaya at latamat, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab di agbakasyon dito'y. Iti kasta, at dalatakad kadwami dito'y. Bakasyon da ngaminan iti pagadalan. Kat nakunana, agayat na kanot agbakasyon dito'y. Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asinugayam dyan nakita kita'y akadwayo dito'y? Ni Danica dayjay, ma'am. Nakita mi ka ni Sir Eduardo ije palingkay. Digim matang kami kadagiti masapsapul ditoy. Maasyan ni Sir Kankwana. Gaputabulsak lang arodan. Dakas pa'y titrato dagiti makakitkita Kankwana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, ma'am. Kasla anak nan ani Danica. Gaputa ipaay na amin nakasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumulod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko naan apag kasino manan. Saan? Padalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautang ak ngamin ken kuanay di rabi. Ay, kasano nga tada ito yun? Sapay awan cash ko dito ita. Alakat ag-withdraw ka na ijibang ko. Amok nga ado ti kwartam. Kaputa nabayag kakit nga ro di ja abroad. Iyawat mo adagos ti kwarta kasapulak. Iti kasta, makabayad ako niti utang ko. At iti bayad ko ti abang parita abulan na Belinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayad. Hindi kalman lang kami na naalak ti sweldo. Na okay laeng, Sani Barok. Awan mo't parikot kanyak na oray no naladaw makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta nasingpet kayo. Tano saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito Gaputa kanayon alit ti panagbaybayad ko ti abang ka na kayo. Maawatak Barok. Gaputa kasken ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Gaputa saan ka apapanawan nga oray no madelay ti panagbayad mo iti panagabang mo. Hello, siyak gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Siyakmat ni Danica. Maragsa ka na kamakaamamukan ka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaano ka pa'y ngagnanaad dito'y? Adan may sa abulan ko dito'y balay ni Sir Eduardo. Nakita nak ngamin ije palengke. Naasyan kanyak. Iso a pinagnaan na kon dito'y. Amom, Gab, no makakita klaang, nalabit nga agis eskwela kumaita. Amangan no high school akon. Mabalin mo latamo ti agiskwela, nga oray saan ka makakita. Amom ka di, adda mamakan Tito Eduardo. Adda anda iti kapadasan amang isuro kadagiti kaskan ka visually impaired. Isu apadasan nga ibagakan kwa na. Akayat mo ti agiskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Celia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat. Si kalata ti makaamu Manong. Tano siyak, awan mo ti parikot iti dayta. Tutal, awan mo't asawa kan anak mo.
Panagriknak nga rod, kat naadaanak iti anak, sipod nagnaad dito ni Danica. Kan maysa, awan ti parikot kan kuana. Uray nukas jay ti kasasaad na. Tumultulong latak ni Isadora kadagiti simple at trabaho dito'y balay. Saan ka di nga damot ka pada sa makas kanyak? Mangisuro ka dang iti visually impaired, idagtrab-trabaho ka pa ilang kas professor, manong? Anya nga tano, padasam mo tapagadalan ni Danica. Iti kasta, madaan mo titinapinta sa masakbayan. Adto iti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradum laang nga ibayad mo dayta iti utang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nagadumanan nga ibagbagayo. Makapasuron. Gaputa kabisadok ti aramid mo no bumulbulod ka iti kwarta. Kas kumaidi agad adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam. Dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay wita alawas ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, insurot ni Eduardo Neselia iti panagawid na ijay probinsya, tapno ipakita na tinagatang na abalay. Maragsakan mo't Neselia ang nakakita iti nasao abalay, gapo tanapintas da itoy. Iti ipapanmat da Eduardo kan Isadora ijay palengke, nakita da ni Danica amay sa abulsek, ngaungungtan timay sa atendera. Tinulungan da itoy ni Eduardo. Iti sabali abangir, inyawat adagos ni Belinda ti kwarta abulbuludan ti kabsat na, ngamsakbay na, binagbagaan na, papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Siguradum na nga ibayad mo day ta kwarta iti nakautangam, Dino. Nakababain mo't no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nagadulakid din nga ibagbagayo manang. Makapasuron kayo. Bagbagaan ka laang. Isuasahan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas kumaidagad-adal ka pa'y laang. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Dayta manan ti bagam. Kanain mulat nga ipalagip ti napalabas. Awan ka diti amum nga isidir kanyak no saan na dayta? Dayta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo? Amum ka di asakbay apim musay dagiti dadakkel ta. Imbilin da ka kanyak. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin, tapno makaadal ka iti kolehiyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad. Tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko apagragsakan. Na isakripisyo gapuken ka. Abay, jakmat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Isu adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputasaan kumot nga imbagakin ka nga agtrabaho ka ija abroad tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo, agpakada ako mapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apay Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar may, sir. Nabayag nga minan, sipod day din na udi apa nagawid ko, sir. Manungarod nga aldaw ti bakasyon mo. Uray talong aldaw kumaa, sir, numabaleng. Sige nga rod, basta siguraduam nga agsubli ka adagos. Gapot awan ti kadwami ka ni Danica dito'y balahe. Wan, sir.
Agsubliak mo't la adagos, kalpasan ti talong nga aldaw. Katagyaman ak unay, sir. Gaputa pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni syudad. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito Eduardo? Un mami. Wen, Ma'am Celia, tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom dani ka? Bilibakan ka. Gaputa uray no saan ka makakita. Kabalamlat tateg trabaho dito'y balay. Day ta nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklat ta ditoy. Nga uray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kastadani ka. Nalangarod, panawan kayo pa, ha? Nasken nga agawid ako ni syudad. Gaputa dapay sa rekwentun bigat. Nana Belinda, nangagkuita ti panagsinong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kaslasaan ada kayo ti inauna, iti panangsungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akamsat ko sipod pa'y. Takasano, na-spoiled namin, idiubing kami. Isumot lagayam, ah. Nagasat latta ni Tata Dino. Tada kayo paya kabsat na amang ilalakin ko, ana. Wan kayam nana, madamag ko man. Awan ka rin ti asawa kan anak yo? Kinapudno na, ada idi kaayan ayat ko. Ngam idi pimusay dagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputad ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko maamot anak yo itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akasta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagipak. Amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apanawan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana ang makan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab, tinagluto iti makan, dani ka? Wen sir, naimbaglaangan tamo na ti agluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gapot awan mo't ni manang Isadora nga agluto. Dani ka, manipod ita. Saan na kon nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapota ibilang kan, kaspudpudno nga anak ko. Agpayso, sir. Kaya't dak nga agbalin nga anak. Nga uray numaysak, abulsak. Wen, dani ka, anak. Saan at indiferensyam tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa. Oh, apay ngagsangit ka maten anang arakop kanyak. Maragsakan naklangamin, Papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlangan ti maadan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusa iti amak. Agyaman ak unay iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu. Papa. Nangagkuti pa nagsarita yu itay ka ni Tito Eduardo, dani ka. Ay na, nagmayaten. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan kan ka. Wen nga rod, Gab. Amo, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlangan ti maadaan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpot ni Tito Eduardo. Isu nga ron ti paborito akabsat ni Mami. Gaputa spoiled kan kwa na. Iso na laang, tada kurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa.
tapno adda kumamot ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ta ni Tito Eduardo. Kat ipagana, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaang ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak kan apu kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi kan ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta? Kwa, papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigun ngamin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadag iti visually impaired. Kat no bilang ta makaadalak, kaya't ko kumamat ti agbali na kaskada kayo. Awan parikot iti dayta. No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na. Dayta mutla ang ti imbaga kanyak ni Tita Celia. Kayat na nga agiskwela ka. Tapno maaddaan ka iti napintas a masakbayan. Kas kadag iti nagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, papa. Picture frame samat daytoy, papa. Asino ti adda dito'y aladawan? Kabsat yu kadi kan ni Tita Celia? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan, kat iso tinobyak idi, 35 atawan tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iji abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro, gaputa dakdakkel ti sweldo iji abroad. Angam, kasanong ti relasyon ta? Awan tinasken a pagdanagam. Gaputa upat lang mo't atawon ti kontrata iji abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubli akmat lang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan ka mat unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawidak, agkalay satan adagos. Aging gaita, ururayak pala ang ti panagsubli ni Belinda. Aging gat si bibiyagak, sa anak lata mapukawan itinamnama, nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata ang nakadisplay day taladawan na, iti kasta, kanayon ko lata ang makitkita ti babae nga ay ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, papa. Ikasta, makumpleton ti pamilya tayo. Apay arabrabi ka manan anagawid dino. Saan la dayta? Nabartag ka pa'y. Nilimanang may. Nasaan ka pala naruam kanyak tunggal sa mga petak ni Timpalaya na bartag. Saan ka kadamam amang sermon kanyak? Oreno ka na nakabagbagaan talaga kastuyen ti aramid ko. Saan ko na may kat ti palagin inom ko iti arak. Imbes aday ta pa naging inom mo ti ininto na ram. Urlusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nung sasaw ka, kasla napanasam, tinadaan iti buko na pamilya. Dinak man ni Suro, itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang.
Dadakkelan nakita anak ko. Isama ka mudan iti biyag da. Adamat di inada kan kadua da. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Nala, maturukan. Awan matla ti serbi iti asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka dumdumngag, awan matlat serbina. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katanyanga ti kunana. Naskan ka no ang makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Iso na laeng, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gaputa dito'y katngarod tayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir ka dagos iti high school. No bilang ta may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos day ta kani Danica. Kat agyamanak iti tulong mo. Agpaiso, Papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarak? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Titam Celia ti mangisorokan ka iti Braille. Iso na laeng, ta ijay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayo nga rod dito'y, Papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan, sa dino ti pagnaudak ijay no bilang. Kwa, Danica, mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Ha? Saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Tapay kumamat anak kababain. Kamang kanti pamilya mi. Isong awan nga rod tinasken apagbainam. Nana Belinda, yawat ko pailangan ka na kayo to itulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay nga awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Pumadani nga minan ti panagpas ngay ni bagat ko, Nana. Kayat na nga iji lugar mi ngagpas ngay. Gapot dakat nga rod iji da katugangak. Kasta ka di. Sige nga rod, Barok. Alaam tulaangan kanyak to itulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna akto nagsubli ditoy, Nana. Dua alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iti lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan iti lugar yo. Iti kasta, adalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see, ha? Kumusta kan? Ay, nasaya at aklat tamat, insan Sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babaunan. Iso na lang ta sa balin abalay ti pagigyanan mi iti amok ita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya at tamat, insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Talitoy nga agpas nga ni bagat ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta adwa. Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko at talaga dito lugar tayo. Mayat man, tapinalubusan na katya amom. Isakit, wala nga alawas ni live ko. Kalpasan ti panagpas ngay ni misis ko. Agsubli akmat lang iti trabaho. Among Gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laang, tama nga no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti Braille. Kabailam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, Danica. Masapol lang agkonsentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnagdan ni Danica? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni Mami maipapan iti day taabanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot, no ije balayo ti pagnagdan ni Danica. Itaman pa'y asaan ka nagbarta, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada, iso asana ka naginom.
Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mo ti panagin inom mo iti arak. Manang. Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Ado pa'y ti aramidak. O sige awan parikot iti dayta manang. Ibagam nga rod no niya ti mailuto asidain. Ta iso ti iluto. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga rod, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko. Uray kaskasanaw. Agina na kapaylaeng. Kalpasan na. Tulungam ni Dani ka amang isimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Dani ka, sir? Wen. Ijay nga mintayan ti School for the Blind. Iso amasapol, amapan ijay syudad. Anya ti mapasamak iti ipapan ni Danica ijay syudad. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinamag ni Danica ni Eduardo no asino ti adda iti ladawan, nakadisplay iti lamisaan. Kat dita, nalagip manan ni Eduardo ti maipapan kadakwada ni Belinda, idi agayan ayat dapay laeng. Iti panagsublimot ni Isadora iti ayan ti amo na. Impakaamo ni Eduardo, amapanan ijay syudad ni Danica. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No kasta, mapanan ni Danica ijay syudad, sir? Wen, gaputa ijay ti ayan ti School for the Blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, katimot la ang sigod nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin no makadal ni Danica, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabalintumot nagtrabaho kas manursuro, kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan makakita ni Danica. Proud akan kwa na. Gapo, tatalaga nga interesado nga agadal. Kumusta mo't nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora? Nasaya at mo't Danica. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak ka. Ay, ipasyar mon tumot ida dito'y no awan sarak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamukmat ida, Manang. Siguro, nagsisingpet dagiti kakaanakam anya. Pudno dayta. Nasisingpet dagiti kakaanakak. Saan daan napili iti makan, kan agkakangina gamit. Kan uray no sa anak anaparaboran iti asawa, kan anak, isudalangan atin bilang kong anak ko. Bayam, ipasyar kun to ida ditoy. Nasaya at matno kastamanang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na idi. Angam sayang. Gaputa saan daan nagkatuluyan. Wen, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kun kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da ide, babaan iti telegrama. Iso na laang, ta iti maysa ngal daw. Awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo, manipod kun kwa na. Aging gaita, dayjay pa lang babae ti ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na nakadisplay ijay salas. Kat mangnam na mga iti may sangal daw.
Agkita damanan. Manang Belinda, madamag ko man. Saan ka kadya anaddaan iti boyfriend, kapayatan ti kaadda medya abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate akiti trabaho kas manursuro. Adamat nagiti nagdaton kanya, jak idaing kaskaso. Gapu ka di, tani Manong Eduardo latat ayayatem, mana? Wen, ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti ipitpitik ti pusok. Kat da ita ti makagapu, no apay asa anak i asawa. Isumot lagayam nga dalat at iladawan nyo adwa na nakadisplay dito salas. Manang, pagkawanan na kuma, karang iti inararamid ko iti kalabas. Pagkawanan na no, sinayang ko na iti sakripisyum kanyak, tapno makaadalak lang. Dino, ading ko. Kapu kanyak, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad iti nabayang kapanawan. Ta sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas di nga bakasyon kayo diti Pilipinas. Ikarik marang, agbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugal kan panaginom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti parang trabaho kas karpintero. Tapno damat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana ka ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, Danica. Wen, papa. Kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agringin pang bigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen, papa. Agyaman akmanan kada kayo. Gaputain bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo, jak laamon. Amangan numang namnama aklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ije palengke. Ngam ikarik, papa, agiskwela ka na imbag. Tapno makasursuruak iti braille. Katong palak ti arapap kung agbalin a maestra. Iti kasta, agbalin tumot aman narsuro akas kada kayo ka ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Tanusan kami amarabyan ang makadanon ditoy, ading ko. Nakasaganan ti silid mo kun ti silid ni Danica. Mabalin nyo't aginanan no kayat yu, Manong. Gaputa sigurado anabannog kayo iti biyahe. Sige laeng, jak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isusuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo. Ket, agyaman akmanan aading ko. Gaputa manugot ka, dito'y balayo ti pagnaadan ni Danica. Awan anyaman na, Manong. Pamilya tayo ni Danica. Isong awan nga rod ti parikot, no dito'y balay nga agnaad, kabayatan ti panag-eskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadom ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. No lakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. Adda kami amang igiyakan ka. Kuna ni papa nga agawid ka numatlang ijay probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka de. Mabayag sakbay ang makaawid kanto ijay farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Agmerienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin. Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaidam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaan no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan ka iti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho.
Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunan kamot lang iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati tamselya, anak. Di kagdanag, gaput hasaan ka amabaybayan dito'y. Lalaingam ha? Masapol ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumet ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi kini papam. Uwan, Tita Celia. At iti sweldo man ang Belinda. Iawat ko langan ken ka tapno ta paggatang ka nagiti masapsapol iti balay. Saanen? Saan anas kan nga iawat mo kanyak ti sweldo ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanitayan da. Sigurado akaguranak na ijay. Nangruna na iti anak ko. Kasano nga ron ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata, anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo tapno maurnos kayo. Sige manang, padasag ti mapaniti ayanda. Kat sapay ko mata maikanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwana. Kat no bilang mapasamak dayta, di mo ko man subyan ti sigod abisyum. Itultuloy mo ti agbalbaliw, tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilyam. Nakasubli ka mo't gaya man, Sani. Kumusta ngay ni bakit mo? Nasaya at ba't na? Kasi tiya po, saan mo't unay ang narigatan iti panagpas ngay na? Nasaya at no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan kato'y tulbot ti boarding house. Apag isumot arumwarak, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak na. No kaya tiyo, lumugan kayo iti tricycle ko. Itulod kayo iti papanan nyo, sakbaya sumarikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikaw akmutan dito'y balay ti amok. Kasanumot namin. Napaanan ni Dani kay Diyay syudad. Nimot Sir Eduardo, ang mga nusaan pa'y ang makaawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Dani ka. Agingga ang mairwam, ijibalay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Dani ka. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti school for the blind, Papa? Dito'y nga agsursuro iti braille? Wen, Danica. Napintas to school for the blind. Gaputan alawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, Papa. Kabaalak ni makasursuro nga agbasa, ken agsurat iti braille? Wen, anak. Apay ken din asaan? No kabaalan dagiti daduma a visually impaired. Kabaalan mat ti makasursuro. Amangan ngamin numarigata na, Papa. Saan mo ngamin napanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di ako nam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kaniti Tamselya. O, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan ti makasursuro. Nagduit allowance mo itangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga iti ruar, tapno saan una anangina. Talaga nga iti school kantin ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan inton sumaruno. Tapno adala tamabati iti allowance ko. Ay, makabannog ti agpalingki. Sapay nagdadagsan dagito imot ko. Apay nga minadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingki. Ala, tulungan ka namang bitbit ka nagtawit mo. Alaman nga rod ading ko. Ay, kunak namin no adda papanam ita. Iso adi kan inayaban. Adot pinalingkim amanang. Pang makadomingon samot nga abasto tayo dito. Ay, tapno saanan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Ay, manang. Nagpakada kumakan ka.
Sa dino ti papanam? Inaksarungkaran lang iti agiinak. Mapanak agkid daw iti pamakawan kanakwana. Ket sapay ko mahal. May kandak iti gundaway amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Ita ta medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay probinsya, Celia. Agan-anad ka kumangarod manong, Umawag ka laeng no adakan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybayan dito'y ni Danica? Si kapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. Katno bilang taada kasapulan na, awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jack baybayan ti instant anak yo. Naimbaglaangan. Taimpaay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na, napadasak mat tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammo kitang tagbasa kan agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtik iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak, makasarkak dun iti high school. Katuan ininutan amatungpal ti arapaap mo makaadal. Kat no bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto maten aman nursoro. Akas kada mami, kantito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din te silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pa Ita ka din, ti panang sukon nyo kunkwana, sir. Awen, ngam, agawit kami mutla dagos. Gaputa saan mo't amabalin amabaybay anti-farm. Ne, adaw mawawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati ibagana. Asino ti umawawag iti cellphone ni Eduardo. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetayo ita alawas anapauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ininot ang nakasursuro ni Danica ang agbasa kan agsurat iti braille. Nadanon nga rod ti bakasyon, kat mapan ni Eduardo ijay syudad, nga ayan ni Danica tapno sukunan na daytoy. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Sir. Itay pa yan nakadalusak. Saan ka di nga ita, ti kunayo apan ang sukon nyo kunkwana, sir? Wen, nadanon nga minan ti bakasyon da. Isu amapanak ijay syudad ta sukunak. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Ne, asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati ibagana. Sige, sir. Tada pa'y aramida kay kusina. Ala, sungbata nyo ta cellphone yaw. Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you?
Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kayat ko launay. Sige nga, Rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga nga min, akayat ko manan ti agisuro. Ay na, nasaya at matada kayon, Papa. Kailiw kayo una yan. Ay na, una yun dita panangarakop mo kanya ka na. Kasla saan ta nagkit-kita iti manu atawen. Siyempre, kailiw ka nga rod, Papa. Kan excited akmatan nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatan ni Manang Isadora. Amum ka di manong. Kanayo na salsaludsodan ni Danica, no kaano tiyo may mo ditoy. Gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni Jay syudad. Iso na laang tabi si akmat iti trabaho. Kasta ka di. Ayun gayam, Celia ating ko. At naawat ko nga awag, manipod iti universidad a pangisursurwak. Masapul da ka no itati profesor ang mangisuro para iti subject nga isursurok, hindi sa anak pa lang ang nag-retire. Kurang ka no namin ti profesor ijay. Kasano nga rod manong? Mangisuro ka kadimanan. Katuna, gaputa may salang mata subject inted ti universidad kanya. Papa, inton mabaling ko ti agiskwela iti kolehiyo. Kayat kung tumat ti agadal iti universidad apagisursurwan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y anak kaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, tinsan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay nga ming imawag ka. Alda nga min parikot ko insan. Ha? Apay, anya ti parikot mo? Nagapa kayo kan ni bakit mo? Si kamot insan. Taapay kumamot nga agapa kami ngay ka ni misis ko. Kat awan mo't mati nga aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agserra nga minan ti factory a pagpapaayak. Isa jobless kita. Sapay masapal ko ti kwarta para karagdyagin ha. Ay, mabalin ang matulungan ka, insan. Padasak a kasarita ti busko, apaman a sumangpet. At dangamin ita iti syudad. Damagakan ko na, numabalin mo ti agtrabaho di ti farm. Wan, insan, kasaritak to ti busko. Anya ti kunam sani, nagsera ti factory a pagtratrabahwam? Wala na. Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak ka ni misis ko. Isumat isasangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom? Inawagak ti kasinsin kong nagtrabaho iti probinsyana na. Agpatpatulong akin ko ana. Sapay ko maata makasarita na ti boss na. Apama na sumangpat na naggapo dito syudad. Mabiit laan. Adto'y barok. Alaang pa'y laang dahi ti akwarta. Ha? Apay dati akwarta na na. Ay, nakababain mo't Apay ko maamapain ka. Imbilang kan kas anak ko. Iso nga awan nga rod tinasken apagbainam. Aramatam dahi ti akwarta para iti masapsapul dagiti aginam. Saan mo abayadan? Tulong kun dahi taken ka, barok. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko a prutas. Nagadumot kan dagiti imot mo a prutas, ading ko. Sa dino tinagapon dagita? Impabalo ni bakat ko, manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag? Ay kat, good news, manang. Napakawan na kon ti asawak. Kastamot dagiti anak mi. Kat, ti may sapay apakaragsaka kita. Agawid dan diti balay. Apay nga rod adi mo pa'y laidaing kuyog ang nagsubli dito. Iti kasta, nagkakadua kayo kuman ang nakasangpot dito'y balay. Adapay ka na asikaso ni bakat ko.
May papaniti daga na panawan dagiti dadakkel na. Iso asaan da pala nakigiddan kanyak. Ngam impasigurado na asumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilyam, ading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, itultuloy mo da agbaliw. Iti kasta, agnanayonan ti ragsak ti pamilyayo. Danica, kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo ijay probinsya? Inton bigat kano, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurot no mabalin. Ngam, adang amin seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko amabalin apanawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Danica, ni Tito Eduardo, nakatuwaw Jesu pa. Kaslad da pampanunutan na. Ha? Adda nga taparikot na. Angam, naragsak mo't itay asimmangpet dito balay. Jack amo Ano kayat mo, asit gam. Damagam noan niya ti parikot na. Amangan mat no masapol na ti kasarsarita. Papa, kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Danica, anak. Dala ngamin malagip ko. Ha? Anya ngamin ti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang ngamin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserak na iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito'y balay. Malagip ko dagiti agkakay mas amakan nga ilutluto ni aduha. No kasta. Nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, wenno anak na. Iti kasta, maituloy yu ti sigod nga ayan-ayat yu. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? Papa. Iti kasta, naan-anayan ti ragsak yu. Kan, maadaanak tumaten iti mama. Mami, nakitak itay ni Tito Eduardo Jesofa. Nakatugaw, kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't no adda parikot ni Manong Eduardo, ngam di nalakayat ng ibaga. Mabainak mo't, Mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Ngamjak mo't nagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Bareng ni baga na kanyak, no anyaman day ta aparikot. Nasayaat mo't ta nakariing kapay Manong. Mabalin ka di nga agsarita ta, sakbay nga agawid kayo di probinsyentun bigat? Ay katuna, ading ko. Anya ti ibagam. Nakita nakakanungamin ni Gab ang nakatugaw dito sofa. Katkaslada na unag pampanunutan Manong. Adda ka di parikot mo? Ay, awan, ading ko. Awan parikot ko. Iso nga awan, tinas ka na pagdanagan yung kanyak. Uno, malaglagip mo man ng tinapalabas, Manong. Makitam, nagunag ti sinaay mo, Manong. Pampanunutak lang amin. Anya nga ta, ti adda kabibiyag ko ita. Nubilang ta nang asawa ak ini. Nalabit, adda anay ti ragsak ko. Ay namanong, saanan amay subliti na palabas. Angam sa nabali. Adda kami mata pamilyam. Adda mo't ni Danica nga empay ti Diyos kan ka. Tapno orekas ka sa no, mapadasam, tagbalin nga ama. Ay na, Danica, welcome back. Kamaw dyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. Wen manang,
Kumusta kan ngay, Manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak mo tataa. Kastoy, pumimpintas. Siguro, at dapay apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, Manang. Sala day ta. Inspirado ako agtrabaho. Ay sana ko na makiasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Sana balay, tanaragsa kaklata ka na yon, nga ureawan nobyok. Aywan gayam, nadalusa akon jay silid mo. Si kalangan ti maururay. Tulungan ka na mangisimpa ka dagiti gamit mo. Kalpasan na, mangan tayong taon. Inlutok tay paborito masidaan, adubaw. Ay na, agyamanak Manang. Kamaudyanan na, maramanak manan tilutom. Nagalistumot nga agbungad dagiti mula dito'y farm. Mabalinin ti ag-harvest ka dagiti prutas. Wan nga road, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma-duma amula dito'y farm. Sir, ikwa, ada kayat na ti agtrabaho? Kas hardinero, kada kayaw. Ha? Asino dayta? Kasinsin ko, sir. Ijay syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso nalaeng, tanagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti ag-apply ditoy. Ay kat mabalin Tapno at nakadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamang rugin adagos. Agyaman ak unay, sir. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Kat kunana, mabalin mo, ti umay dito'y probinsya. Kasapulan da ka dito'y. Agpaiso, Insan? Wan, Insan. No kayat mo, agbiyahe ka ninton rabe Kat awagan naktulagan, no adda kan ijay terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak adagos. Orayam ti awag ko, Kaputadyak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Nana Belinda, agpakada akon. Ne, sa dino ti papanambarok. Kan, apay dagiti imot mo abag. Addan na sa pulak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan na ti kasinsin ko. Iso na lang, ti ijayan probinsya ti pagtrabahwak. Ay dinasaya taddan baro at trabaho. Iti kasta, saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Un nga rod na. Impaglangan ta inawat na kadagos ti amo ti kasinsin ko. Agan-anad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani barok. Kat no ada oras mo, awagan naklaan. Wenno saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome kalat tayo di balay. Wala na. Kat agyaman ak unay iti ado at tulong yu kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille. Kayat ko kumati makasursuro nga agusar iti computer. Iti kasta, saan to amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket sige awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo a laptop. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher mi iti school for the blind, nga adda ka nung maangay a computer training ija syudad inton sumaruno a bulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak, awagak adagos ti teacher mo, tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday mayasa nga ili itay dito balay. Sapsapulin na kamay. Ne, sino day taas nga ili ading ko? Imbaga na ka dino anya ti gagara na? Umay nakakalusarungkaran, Manang. Nabayag ka nung aminin na saan kayo ang nagkitkita. Ti sigo na katrabaho kami ti pagadalan ti nga ili itay. Ay, sayang. Dinakbatan na uray. Anya pa'y ngay dagiti imbagbagana.
Damagan na kanukan ka no kayat mo ti mangisuro iti computer kadag iti visually impaired students. Ada ka no ngamin maangay at training da. Ay kayat ko launay Awan mo ti aramidak diti balay. Intad na ka diti cell number na. Wan manan, mabitlang taalag ti papilan ng suratak. Sikan ti umawag ken kwa na. Agyaman na kiti parang sukon mo kanyak dito terminal, insan Isadora. Naimbaglangan Tadda ka nga amok dito Jak namin kabisado dito probinsya nga ayan mo. Kumusta mo't nga ti biyahe minsan? Nasayat mat. Nakaturog ako mat iti biyahe o rekas kasano. No kayat mo. Manganta pa sabay nga agawid ta iti balay ti among. Mabisinak namin Ay saanon, agastos ka pa'y. Ijaylangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am mo madagos ti amo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy teserya tayo italawas anapauluan. Ladawan, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti isasangpat da Eduardo Candanica ang naggapu ijay syudad. Dagos a kinasarita da ito ni Isadora, tapno matulungan na ni Sani. Dagos nga rod nga inawat ni Eduardo ni Sani, ngagtrabaho kas hardinero. Sinukon nga rod ni Isadora ti kasinsin na iti terminal. Papagayam, denggan tituloy teserya tayo itaalawas ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agyaman ako na ititulong mo kanya kinsan. Unaklakit din no maawanan ako ni ti trabaho. Tanagserrakat nga rudan ti kumpanya pagpapaayak iti mano atawan. Awan na nyaman na, insan Sani. Anya nga iti serving at kasinsinta no saan ka atulungan. Amo ka diti asawam nga da ka diti probinsya. Wanin san. Napagsaritaan mi ti umay ko diti probinsya. Sakpay ngay mawagakin ka. Kat imbaglangan tap pinalubusan na kapimanaw. Ay kutuwa na. Tamasapol mo kat nga ruti ag trabaho. No kayat mo insan. Intabit mga niti restaurant. Mabisinak naminan. Saanon? Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-amom ti amo. Isu ka di ti kasinsin mo, Isadora. Ti agap-apply dito'y balay. Wan sir, iso ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Kasta ka di? Naimbag nga oras mo, ma'am Danica. Ala ni Manong, Danica, kunayulatan kanyak. Saan da kun nga awagan iti ma'am, ta saan maibagay kanyak. Maragsakan kami unay iti anak ko ang makaamamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado ang mabisinan ti kasinsin mo. Mami, mabalin ka ding aginrolak iti piano lesson ita bakasyon. Kaya't kung amin ti makasursurong ag piano. Ay kat mabalin iho. Basta say-saya atom lakit di ti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay-saya atak ti panagadal ko. Gaputan na bayagan akayat ko at talaga ti makasursurong ag piano. Sa dino nga ti plano mapagenrolan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, Mami. Inted namot tan ti number ti mabalin ang makontak ijay. O di awagam nga ruden adagos. Iti kasta,
makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasagana ka din iti papananta. Wen, Papa, da kayo langan ti or-urayak. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Kat no bilang tamasurusuro mo ti agusar iti computer, isunto ti usaram intun addakan iti regular class. Agyaman ak unay kada kayo, Papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayo lata dagiti kasapulak. Nagasat ak unay. Gaputada kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, Papa. Ipatpatag kamat unay, Danica, anak. Nagasatakmat. Gaputa impaay naka ti Diyos kanyak. Gapukan ka, napadasak ti agbalin amay sa nga ama. Kat ikarik, aramigdag amin akabaalak. Tapno agbalin anapintas ti masakbayam, nga uray no saan ka makakita. Insan sanay, nakapanaw ka din, da Sir Eduardo, kandani ka? Waninsan, kapampanaw da. Ay, kasta ka day. Jack na si putan ti ipapanaw da. Gaputa makumi, kumakmat ngamin ngagdaldalo si Gisalas. Amo minsan, nagasat ni Danica. Gaputa uri no may sa abulsak. Ipatpatiglata ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpud no nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iji palingke. Nga ong-ongtan ti may sa atendera. Adi naman lamait ka ni ti uray may sa laeng at tinapay. Iso aday jay. Tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, anapanunot ng ampunan. Ay, kasta kaya. Madamag ka man insan. Awan ka ni ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipod nagsina da, itisigod akaayan-ayat na. Saanan anak kinubya? Kataging ka ita, tisigod akaayan-ayat na pailaeng, ti ay ayaten na. Dino ading ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya. Kat no kasangay mo ita. Madinsa na ita na. Agkabaw kan samet ten manang bilinda. Kastaya. Uray tipit sa ita. Nalipatak pa yun. Ay, kastoy sa talagan ti bumakit. Iso nga adutin sa ganak amakan. Ta ita ti panagsubli na agiinak di ti balay. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot kadwa ta nga ag-celebrate iti kasangay ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo manang. Urayam lang tirigalo mikan ka ha. Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi parakan ka. Ita tanagatang tanti laptop mo. Mapantamang bit gumatang iti cake, Danica. Uray naklangan ni Jay Lugan. Tapno saan kan amarigatan amagna. Okay, Papa. No kasta ti kunayo. Apay agumatang kayo iti cake. Tapno adda pagsasangwan tayo a merienda kada Isadora kan sani. Kan may isa, special da ito yung aldaw para kanyak. Ha? Apay, Papa? Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Isu nga special kanyak da ito yung aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Ken iti mismo akasangay na. Ti panangsungbat na iti ayat ko. Nga edat-daton ko kankwana. Kasta ka di, Papa? Isong matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yumanen ti sigod akaayan-ayat yu. Sige nga rod, Papa. Ingkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon, ijabalay. Wow! Nagimas matutan to'y cake ng insang putyaw, sir. At dapay nakasurat a happy birthday. Asino ka diti agkasangay ita?
Ita, ti kasangay ti sigod akaayan-ayat ni Papa, manang. Ha? Isada ita, sakbay anagawid kami. Dimagas kami agim matang itikik. Talaga mo't anapod mo ti panagayat yu iti sigod akaayan-ayat yu sir. Bilimak ka na kayo. Gamuta iti lasod kinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa Bali Anobia? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? Nukasta. Pagin inistoryaan dak gayam kan ni Isadora, kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Ikwasa. Hala ka, manang Isadora. Ungtan na ka ni Papa. Ha? Saan mat, iha? Saan nga agungat? Nagrabaho mat tan tirason, tapno agungat ka ni Isadora? Malakit din. Ang merienda tayon. Italang manan nga erwar mo ti laptop mo, manang Belinda. Saan ka ni anay ta laptop ti inosar mo? Hindi mangisursuro kay ti may nga eskwelaan di abroad? Wen, naimbaglaangan. Tada ti offer kanyak a seminar idi iti computer para kadagiti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo, no apay anasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawan. Uray gayam nagiti bulsek nga estudyante kat high-tech matan ti gamit da. Huwan ading ko, dakkel atulong ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, saan dauna yan amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabaelak. Iti kasta, makatulong akmet kadakwada. Isadora, Sani. Adto iti sweldoyo para itaabulan. Agyaman ak, sir. Apagiso. Imawag kanyak ni bagat ko itay. Kasapulan na kano ti kwarta. Tadandanin maibus ti gatas ti anak mi. Tangay makitak anapintas ti trabaho, ken nagagat ka. Ingatok ti sweldom, Sani. Kanuray si ka, Isadora. Maingatom anam ti sweldom. Ay, agpaisaw, sir. Ay na, agyaman kami unay kada kayo, sir. Dakkel atulong da ito'y kanyak. Iti kasta, alisto ka makaurnaw. Agyaman kami, sir. Manmano ngamin dagiti kaskada kayo. Nasimpet, ken saan amanang gundaway iti amo. Isu arumbang laeng nga aramidak mat ti responsibilidad ko kas amo yo. Ket sapay la kuma, tasaan kayo ama umuma kada kami iti anak ko. Ken sapay kuma, tagtultuloy latta ti kinagagat mo, Sani. Tanubilang tasay saya atem latta ti trabahom. Ingatok tumanen ti sweldom. Gab, iho, agrubot ka tamapantamangan iti restaurant. Ni, itaman pa'y nga agawis kayo amangan iti restaurant, mami? Saan kayo ka di abisi ita? Saan, iho? Nalpas ko amin ng dagiti trabaho. Kan kayat ko mag-celebrate ta. Ha? Ag-celebrate? Apay, anya ti okasyon? Awan. Mapanta ag-celebrate, gaputa siyak itanti din iti universidad nga ayan ko. Ha? Wow! Congrats, Dr. Celia. Nimaton ti posisyon mo iti universidad. Amangan pa'y din no si kanto ti sumarunong agbalin a university president. Saan, niho? Ha? Narigat ti trabaho. Ad-ado ti responsibilidad. Kanjak mo't ninamnama da ito a posisyon ko ita. Nala, agrubat kan. Taurayin kan ijelugan. Okay, mami. Anya ti kunayo, Papa? May sa itan adin ni Tita Celia iti universidad nga ayan na? Wen, anak. Iso nga adada ita kanigab iti restaurant. Tag-celebrate da. Ay, sayang. Saan taan nakasurot? Ay, gayam, Papa. Nakasaganan dagiti gamit ko iti papanta kada Tita Celia. Ay, excited ako na makasursuro iti computer. Sino nga tatagbalin at trainer? Ha? Ay, day tatis anta nga mo, anak. Ay, saan tamat ngamin na dinamag iti teacher mo? Ang mamuantan tumat laeng.
Adada, sir. Naikabil amin na nagitigamit yung kandani kay ti kotse. Saan kayo kadi ang mga lay ti driver akadwayong agpasyudad? Saanen? Kabaalak pa'y mati agmaneho. Di ulip-lipatan ti bilin ko, ha? Saan yu abay-bayan ken ni Isadora to'y balay? Aramidin yu kumalata ti trabaho yu nga uray awan kami. Wan, sir. Tungpalan mi amin ka ni Insan Isadora ti bilin nyo. Saan mi abay-bayan to'y balay yo? No bilang ta maibusan kayo iti abasto. Aramatan yu lata ti credit card nga adda ken ni Isadora. Mabayag kami ngamin iti syudad ken ni Danica. Gaputamang rugiak manen amang isuro iti universidad. Ket no maipapanmat iti sweldoyo, saan yu apakadanagan? Gaputamang ipauitak ken ni Isadora. Isuntulaangan ti mangyawat iti sweldom. Manang Belinda, nakasagana ka ka din? Itulod ka ninti School for the Blind? Wan ading ko, kitkita aglaang tibag ko, amangan ngamin no adda malipatak. Sa bagay, narikat no adda malipatam. Sapay adda papara kita. Iso nga awan ibaon mo no bilang. Panagkunakat, kumpleto mo't amin ang dagiti gamit ko. Gaputaing kabil ko amin ang itibag idirabii. Ala, mapantangarudan manang. Iti kasta, saan ka amala daw iti computer training? Good morning, everyone. Good morning, ma'am. Itati mo na nga aldaw ti computer training dito yung School for the Blind. Maragsakan na punay ang makaamam mo kada kayo amin. Uray da kami, ma'am. Sakbay amang rugi tayo. Kaya't kupay nga yamam mo ti bagik kada kayo. Siya ni Belinda Gonzales. Sigod amang isursuro ak iti maysa nga universidad dito syudad. Kat adumat laang dagiti na-handle ko a visually impaired students. Kat maragsakan ak unay, gaputa siya tinapili ti School for the Blind nga agbalin at trainoryo. O anya balasang ko, nasurutam ka di matlaang ti finger position iti computer keyboard? Wen, ma'am. Agyaman ak unay. Gaputan na anos kayo amang isuro. Kunak no saan ko akabailan. Kabailam. Apay ka tinasaan. Basta no adda ti saludsod mo, agdamag ka lang kanyak. Anya itayang tinagan mo? Danica, ma'am. Danica Santos tinagan ko. Aha. Danica Santos tinagan mo, kunam? Mabalin ka di amaamuhan no. Asino dagiti dadakkel mo? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas anapauwan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas anapauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agyaman ak unay iti anos yo amang isursuro kanyak iti computer, ma'am. Saan la asyag? Ken uray kadagiti kakadwak a visually impaired. Awan anyaman na balasang ko. Kabaalam ti makasursuro nga ag-computer. No lakit di tanaanos ken interesado ka. Awan kayam, anya itayon tinagan mo? Danica, ma'am. Danica Santos tinagan ko. Ha? Danica Santos tinagan mo? Mabalin ka di amaamuan no asino dagiti dadakkel mo?
Eduardo Santos tinagan ti amak, ma'am. Lukas ta, nagasawa ni Eduardo. Kat naaddaan iti anak. Ha? Am mo yun ni Papa Eduardo, ma'am? Mabalin ka di nga agsarita takalpasan ti training, balasang ko. Ado nga min, ti kayat ko adamagan ken ka. Dito tayo pala ang waiting area ti School for the Blind nga agsarita, ma'am. Kuna ngamin ni Papa, alas 6 amalpas ti meeting na iti universidad. Kat imbilin na nga urayak laangan dito ay. Ay, da kayo gayam ti kanayon nga istoryaan ni Papa. Asigod akayan ayat na. Ay, 35 atawan tinapalabas. Wen balasang ko. Sigod nga agayan ayat kami iti amam. Agtrab-trabaho kami iti maysa nga universidad. Aging gaan na panunot ko tinagabroad. Iso anaputod ti komunikasyon ni. Amuyo ka di, ma'am? Tunggal malagip na kayo ni Papa. Kitkitaan na tiladawan yung anaka-display ijabalay. Saan laaday ta? Kanayon na kayo nga istoryahan kanyak. Ken, ura iti babaunan mi. Kasta ka di. Imbag man, ta saan nga agimon kanyak ti inam, nukas di amalagipnak ni Eduardo. Awanan ti inak, ma'am. Ampon naklaan ni Papa Eduardo. Nila ang tita Celia akabsat na ti ibilbilang ko nga inak. Anya? Kaya't mo asawan? Awan asawa ni Eduardo? Awan, madam. Da kayo lang ti babae nga inayat ni Papa. Aging gaita. Manong, dandanin sumipngat. Sukunom ka din ni Danica. Ay nabayag tumot ngamin ti meeting iti universidad. Hanggang sa nabale, gaputado ti kakadwa ni Danica ijay. Ne. Adaw mo awag iti cellphone mo, Manong. Ngagpaiso. Mabit lang atasong batak. Hello? Hello, Papa. Ni Danica da ito eh. Nakiawag ak iti cellphone ti trainer ko. Saan kayo kadipay nga umay dito eh? Paumaya ko, anak. Pasensyakan nabayag anak. Kalkalpas lang amin ti meeting mi iti universidad. Okay, Papa. Unahin kayo lang dito waiting area. Kartingan nyo ti umay. Gapot kayat na kayo kano am-am-amu ti trainer mi. Bye, Papa. Bye, Iha. Danica, anak. Apay ka di akayat nak am-am-amu ti trainer yu iti computer. Anda ka di parekot maipapankan ka? Basta, Papa. Awanan ti adupay asaludsod. Ala, surutan daklangan ijay labi. Sigurado amaragsakan kayo no maamuan nyo no asino ti trainer mi. Ha? Eduardo? Ne, anda kayo matgaya man dito ruwar, Ma'am Belinda. Talaga mo't nga excited kayo makakita ka ni Papa. Belinda? Pudno ka di daytoy amakit-kitak. Sige ka di nga agpaiso dayta. Madamdaman tun ti panagsarita yo. Guna ti staff nga dati nakasagana ang merienda. Agmerienda tayo pay. Insan Isadora, nakaluto akon. Umay ka ni di kusina tamang rabita. Ha? Ay sige lang, insan. Isimpak labi dagiti picture frame ang naka-display. Sumaruno aklangan ni kusina. Insan, kasino ti may sa ababaya naka-display iti abay tiladawan ni Sir Eduardo? Kabsat na ka di? Dayta, jimbaga na kanya, kasigod akaayan-ayat na. Adapay na ikabilanagan na dito eh. Kitak man? Kita ma. Belinda Gonzales. Ha?
Belinda Gonzales, tinagan ti sigod ang nobya ni sir. Ninsan. Apay, amamam. Kat may sulay tati akin ko iti boarding house asigod a pag-abangan mi kan ni bakat ko. Ha? Nana Belinda. Ay na, unay na pan nakairan na insan. Ha? No kahit mo, awagan ta ni sir, apaman amalpas ta amangan. Tapno may bagak ti may papan ka ni Nana Belinda. Anya ti ko namanang, nagkita kayo kan ni Manong Eduardo asigod akayan ayat mo? Wandino, tsak laing pagarop, akalpasan ti adu atawan. Nagkita kami manan iti lalaki nga ay ayat nga aging nga ita. Uy na, nagbayatan. Okay, kumusta mo't ngay manang? Anda ka din bukod a pamilya ni Manong Eduardo? Awan ading ko. Saan apulos an addaan iti kaayan-ayat, wenno asawa ni Eduardo. Isu na laeng tada inampun na amay sa a visually impaired nga estudyantek matla ita iti computer. Siguro, na kaya talaga tinaituding iti tunggal may samanang. Kat inaramat ti Diyos ti kunam nga ampun ni Manong Eduardo, tapno agkita kayo manen kalpasan ti sumagmamano atawan. Agyaman na tapinatgam ti awis ko, amangan tayo dito'y balay, Belinda. Kumusta kan nga Manang Belinda? Nabayag asan ta nagkita Ngumsan lata nagbaliw ti kinapintas mo. Kan saan laday ta? Naimaslat ta ti panaglutlutom. Iso anagado ti dakan ko. Agyaman ak unay Celia. Nasaya at aklatamat. Si Kangay, damag ko ka ni Manong mo amay sa kagaya man din ita iti universidad. Un manang, iso anagado ti trabaho kita. Kalaat mo tangimpig sana ti tudo. Ay, kasanuak na ta na makaawid. Sapay saan anadalusan ti guest room. Tapno dito'y kalaeng na maturog. Sa nabale, Celia. Awan parikot, no saan anadalusan ti guest room. Tangay napigsapay lang ti tudo. Intun bigat kalangan nga agawid, Belinda. Kaya't gaputasaan ang nadalusan ti guest room. Dua talangan dito'y silid a maturog. Anya, ang Eduardo, amang ano anya ti makuna ni Celia kan ti anak mo, no dito'y silid mo ti pagturugak. Awan, ti madi a makunada. Gapit agpada tamat nga awanan asawa. Belinda. Inarakop nakmutan, Eduardo. Nabayang nga inururay ko dayto'y agong daway. Ti makita kan maarakop ka. Belinda, ay ayatang kaunay. Ay ayatan ka matunay, Eduardo. Uray siyak. Nabayag ko nga inururay dayto'y agong daway. Kunak no nangasawa kan. Gaputa na bayag kat nga rod asaan ta nagkitkita. Kat mamati ka man wenno saan. Iti lasud ti 35 atawen a naglabas. Saan apulos a nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Naimbaglaangan, tadani-dani ka nga impay ti Diyos kanya. Iso ti inaramat na nga instrumento tapno agkita tamanen. Ikarik, Belinda. Sika, kan sikan tulat ta, ti ayatek, agingga iti maudi nga angas ko. Amon, Gab. Kasla tsak pala mamati kadag iti mapaspasamak ita. Kasla kaano lang idis istoryaan ni Papa ni Ma'am Belinda. Angam ita, nakita dan. Wan nga rod, kamaudyanan na. Natungpalan ti kanayon nga ikarkararag ni Tito Eduardo. Nga iti may sangal daw. Agkita damanan ka ni Ma'am Belinda. Ket natungpal matan ti arapaap ko nga agbalin a kompleton ti pamilyami. Ngamin, addamot tan ti awagak iti mama. Imbaglangan, tani Ma'am Belinda tinagbalin at trainoryo iti computer. Gapu iti dayta, nagkita damanan ka ni Tito Eduardo.
minsan sani. Nag-text kanyak ni Sir Eduardo. Kunana, nga agbiyahe ta kano ita amapan iti syudad. Ket amom kaday. Nagkita dan iti sigod akaayan-ayat na. Ha? Kasano nagkita da insan? Saan tangaminan ang awagan idi, gaputa busy man? Iso kanong ngamin tinagbalin at trainer ni Danica nga iti computer. Ket idi naamuan na ani Sir Eduardo ti ama ni Danica. Nagaramid ni Danica iti pamuspusan tapno nagkita da. Nagmayaten ngagpaiso ti love story da Sir Eduardo kan Nana Belinda. Kaslat teleserye. Pudno day ta. Tauray pa'y manon atawan tinapalabas. Saan lataan nagbaliw ti panagayak da iti tunggal maysa. At daman damagag manong. Tanya day ta, Celia. Ada ka di plano yu kinimanang Belinda ngagkalaysa? Kinapudno na. Kaya't kulaunay nga agkalaysa kami. Iti kasta, makapagdin na kami iti agnalayon. Iso na laeng, tasaan ko pa'y laeng nasaludsud ken kuana ti maipapan iti dayta abanag. Lakit anya pa'y latar aramidom ngay manong. Damagamon tapno naan anayon ti ragsak yung agpadpada. Ay na, agyaman ak unay ading ko. Gapo, tasuportaram ti ayan-ayat mi ken ni Belinda. Talaga nagsaya at kaagapsa. Wen, Belinda, kasta tinasaw kanyak ni Celia. Ngam kasanungay ni Danica, amang ano di nakayat nga kalaysata. Awan parikot ka ni Danica, no bilang tagkalaysata. Kinapuno na, kanayon na nga ibaga kanyak, asapay kumatag kita tamanen. Iti kasta, anda ti awagan na iti mama. Iso nga awan nga rutinas ka na pagdanagam. O sige, agkalaysata nga roden. Iti kasta, makapagdanatan iti agnanayon. Kat ikarik, ibilang ko ni Danica kaspudpud nung anak ko. Gaputa amok no kasano ti kinapatagnakan ka. Dino, agyaman ak unay, gaputa suportado kay ti plano mi apanagkalaysa kanimanang mo. Awanan yaman na, Manong Eduardo. Pacheck ang naragsak ni Manang Belinda iti sidong mo. Kaputa nabayag kat nga ron nga inururay yun iti agundaway. Manong, kahit ko kumatagkin daw iti pamakawan ken ka. Gapo kanyak, saan kayo na nakit-kita iti kabsat ko? Sakit nga ron ti makagapo no apay anagabron. Saan tayo na panunutin tinapalabas, Dino? Tinapateg, kat nagbalbaliw ka.